Des do un des do, des is de Bellemer Heiner, also August Heinrich aus dem Ort Bellheim. Ein bekannter Mundartdichter aus seiner Zeit, hat ganze Festzelte vollkriegt mit seine Gedichtvorträg, ein ausgebildeter Hofschauspieler un ein richtiger Pälzer. E groß Kamel. Da war en Zirkus mol bei uns mit allerhand für Viecher. Löwe, Bäre, Elefante, Kamele, Affe, Tiger. Der kleine Fritzl steht und guckt. Des hot er noch net gsehe. Dass es so für Viecher gibt, des sollt mer gar net meene. Spät owends kummt er heem, verfreet, ganz außer sich de Bu. Mensch, Vatter, do is e Kamel. Des is viel gräßer noch wie du.